Mosu figura nasionál na'in-haat ne'ebé kandidata an ba eleisaun prezidensiál, hanesan José Ramos Horta, Francisco Guterres Lú-Olo, Rogério Lobato no Lere Anan Timur. Difisil ba organizasaun Fitun atu eskolla, tanba ne'e husu membru hotu atu vota ho konsiénsia. Deklarasaun ne'e hato'o husi portavós organizasaun Fitun, Bernardino dos Reis Tilman, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Bebonuk, Kinta ne'e. Nia dehan organizasaun Fitun Timor-Leste nu'udar organizasaun rezisténsia, harii husi saudozu Armando da Silva, Mausirik Murak Rai, iha loron 20 fulan Abríl tinan 1988, no hetan rekoñesimentu husi Comando da Luta Kay Rala Xanana Gusmão. Organizasaun Fitun apela ba membru hotu iha Timor laran tomak, autoriza membru hotu bele partisipa iha palku polítiku hanesan sidadaun tuir Konstituisaun. Nia mós husu membru hotu kontribui ba pás, estabilidade iha Timor-Leste atu povu hakmatek partisipa iha festa demokrasia. Se karik membru balun utiliza atributu Fitun hodi partisipa iha kampaña polítika, Diresaun Nasionál Organizasaun Fitun alerta ba seguransa ho CNE atu halo atuasaun tuir lei ne'ebé vigor. Nune'e mós Prezidente Organizasaun Fitun, Salvador Tilman hateten, membru Fitun ne'e iha territóriu laran tomak. Membru sira balun uza atributu Fitun hodi apoiu ba kandidatu balun, ida-ne'e la iha koñesimentu. Tanba tuir nia, Fitun ne'e sempre respeitu ba líder sira hotu. Tanba ne'e ba oin sei la iha membru hotu atu utiliza atributu Fitun apoiu ba kandidatu sé de'it. Entretantu, Vise-Prezidente Organizasaun Fitun, José Barreto Besikusa hateten, Fitun ho nia pozisaun klaru, tanba iha kandidatu na'in-haat hamutuk ho na'in 12 seluk mesak timoroan de'it. Guilhermina Franco, STL News.